banbandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah nyang hingga deungon beureukat banbandum nyan, oleh geutanyoe nibak malam nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salah ma'assalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, pula ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takdim yang mulia, gurée geutanyoe bersama selaku Teungku Imum Gampông, juga yang mulia Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, juga ketua pemuda beserta ketua pemudi, juga yang mulia dan yang terhormat panitia maulid, panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat seluruh unsur muspika, baik itu Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili, juga Bapak Danramil ataupun yang mewakili, juga Bapak Camat ataupun yang mewakili, juga yang mulia dan yang terhormat para hadirin kaum muslimin, mak, ayah, abang, kakak, adik, ureuëng syik ulôn tuan banbandum yang berhadir nibak malam yang sangat mulia nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak, untuk tapeumulia ureuëng nyang ka neupeumulia lé Allah, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah malam nyoe adalah dakwah maulid. Peugét maulid adalah buet takdim, buet mulia. Sehingga teuingat lôn tuan teungku meutuwah, masa almarhum gurée geutanyoe Abu Tu di Blang Blah deh. Saboh uroe mak peureunah trok Pak Camat Kecamatan Peusangan Selatan neujak u Blang Blah deh, neujak undang Abu untuk hadir maulid di kanto camat. Dalam seula-seula peugah haba deungon almarhum Abu Tu, juga bak watée nyan na ulôn tuan di rumoh di Blang Blah deh, neukheun lé Abu Tu. Peue teuma neukheun, Teungku, peugét maulid adalah buet takdim, buet mulia. Bék sagai-sagai tapeugah maulid nyoe bid'ah. Apabila beurani geutanyoe meungatakan maulid bid'ah, lôn takot, neukheun lé Abu Tu bak watée nyan, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han geubantu geutanyoe, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neujok syafaat keupada geutanyoe. Keutika bangkét di padang mahsyar mak, manusia neupeusapat lé Allah Taala bak saboh teumpat deueng nyang nama teumpat deueng meusapat nyan mauqif. Dit na treb manusia beurada di mauqif 1000 thon, 1000 thon akhirat, kon 1000 thon donya. Bak watée nyan mata uroe di ateueh ulée seu-uem tumbôh u tapak, teumpat nyang geutanyoe gilhée seu-uem tumbôh ju u tak. Hingga bak watée nyan haru-hara mauqif luar biasa. Kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bah tajak bak Nabi Allah Adam tajak lakée syafaat." Nabi Allah Adam neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Adam beudôh beurangkat bak Nabi Allah Nuh. Nabi Nuh pula neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Nuh beudôh jak meurumpok Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim pula neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Ibrahim jak meurumpok Nabi Allah Musa. Nabi Musa neujak meurumpok deungon Nabi Allah Isa. Banbandum nabi dan rasul bak watée nyan neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Isa beudôh jak meurumpok Muhammad, Rasul Allah, Khatamun Nabiyyin, beudôh manusia jak meurumpok deungon Rasulullah mak. Bak watée meurumpok ngon Rasulullah geupeugah hai. Bak watée nyan Rasulullah langsong neusujud di miyueb arasy, neupeugah lé Allah, "Muhammad, beuet ulée gata. Uroe nyoe kon watée sujud, lakée Muhammad peue nyang talakée akan lôn bi." Maka bak watée nyan permintaan Rasulullah kepada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab supaya manusia bék lé beurada dalam haru-hara mauqif, dalam haru-hara mahsyar. Nyan keunyan mak meutuwah teungku meutuwah nyang geuboh nan deungon syafaatil uzma, syafaat nyang cukup luar biasa. Bak watée nabi, rasul-rasul nyang laén neubeuet jaroe neupeuleueh droe, satu-satunya yang mampu memberi syafaat itulah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haru-hara mauqif luar biasa, mak. Bahkan neupeugah lam kitab, ketika manusia berada di mauqif, tiba-tiba beureutoh langét, treun malaikat langét pertama neupageue manusia di mahsyar di mauqif. Dit na le malaikat nyang treun, 10 kali jumlah le manusia. Andaikan manusia di mahsyar bak watée nyan 1 juta droe, treun malaikat langét pertama 10 juta, neupageue manusia di mahsyar. Kemudian neutreun malaikat langét keudua 20 kali 20 juta, neupageue lapéh nyang keudua, hingga malaikat langét keutujoh, tujoh lapéh neupageue manusia di mahsyar di mauqif. Haru-hara luar biasa. Soe nyang jok syafaat bak watée nyan untuk peudong hisab oleh Allah? Itulah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka peugét maulid, buet takzim, buet mulia, bék sagai-sagai peugah maulid nyoe bid'ah. Nan deungoe mak. Lagée neupeugah tanyoe lé teungku nyang kata-kata sambutan. Bahkan neupeugah lé beliau tanyoe, meunyoe tapeugah mulod bid'ah, uroe kiamat hana tamong syeuruga. Hana yo na. Ka, peugét maulid buet takzim. Sidroe ulama Allah saboh malam neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe? Neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Karena meunyoe tameulumpoe takalon Rasulullah, Teungku meutuwah, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, neupeugah lé Nabi, nyan beutôi lôn nyang dikalon, kon ureuëng laén kon. "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi," karena syaitan han leupah ipeurupa hi droe jih lagée hi lôn, neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe tameulumpoe Rasulullah mak, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Teuma lôn tanyong bak droeneuh hinoe-hinoe nyang na di gampông Kulu nyoe, na tom ka neumeulumpoe neukalon Rasulullah? Nyang duek teutika nyoe na tom? Gohlom, nyang ateueh kursi likot, nyang luwa pageue, hana seuôt-seuôt. Gohlom. Bila pernah tameulumpoe takalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Sehingga lé ulama bunoe neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho teuh?" "Na lôn, ya Rasulullah." "Tatulông peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah, ya Rasulullah?" "Tatulông peugah siat bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira dipeurayeuk uroe lahé lôn." "Peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat. Kon cuma droe jih, tapi aneuëk dan keuluwarga jih ban bandum lôn jok syafaat." Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir malam nyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, nyang seumangat luar biasa tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah nibak thon nyoe, mudah-mudahan keulak uroe kiamat geutanyoe bandum akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Amin. Han meumada amin meunyoe beu-o jak beuet. Ka, itu kelebihan maulid. Berbicara tentang maulid, maulid adalah waktu kelahiran, watée lahé Nabi. Pajan lahé Nabi? Lahé Nabi terjadi khilaf di antara para ulama, bahkan pendapat yang kuat mengatakan lahé Nabi itulah bak 12 Rabiul Awal. Ketika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, Teungku meutuwah, neupeugah lé sidroe ulama, nama beliau Abu Nasrun Muhammad bin Abdurrahman rahimahullah. Peue teuma neupeugah lé Abu Nasrun, ketika lahé Rasulullah, dhahara lahu sab'u mu'jizatin. Ketika lahé Rasulullah mak, neupeuleumah lé Allah Taala tujoh boh mukjizat luar biasa. Nyang hantom teujadi mukjizat nyan bak watée lahé nabi, rasul-rasul nyang laén. Ketika lahé Rasulullah Nabi geutanyoe, tujoh boh mukjizat luar biasa teujadi mak. Nyang peurtama neupeugah, ketika lahé Rasulullah, Ka'bah nyang meunjadi kiblat geutanyoe uroe nyoe lam seumayang, Ka'bah nyan ban peuet boh sagoe, ban peuet boh rukon diteubiet suara. Abdul Muthalib, kakek Rasulullah, sedang berada lam Ka'bah. Ubena patong nyang na lam Ka'bah anco binasa. Neusujud Abdul Muthalib di dalam Ka'bah, bintéh dinding-dinding Ka'bah pun ikut bersuara bak watée lahé Nabi geutanyoe mak bak 12 Rabiul Awal. Sungguh sangat mulia, nyan adalah bahagian daripada mukjizat. Berbicara tentang Ka'bah. Ka'bah adalah kiblat geutanyoe lam seumayang. Droeneuh inoe kulu peue neuhadap lam seumayang, mak? Ka'bah. Pat Ka'bah? Di Meukah, lam Masjidil Haram, kota Meukah. Nyan Ka'bah nyan kiblat geutanyoe uroe nyoe. Islam punya dua kiblat. Tanyoe lam Islam, mak, na dua boh kiblat. Na kiblat awai, na kiblat baru. Kiblat awai adalah Baitul Muqaddis nyang na di Palestina. Sedangkan kiblat baru yang kedua itulah Ka'bah. Ketika awal-awal sembahyang, Rasulullah neuhadap adalah Baitul Muqaddis. Pat Baitul Muqaddis? Meunyoe di Madinah, Baitul Muqaddis nyan adalah arah utara. Ureuëng Madinah geuhadap Ka'bah keu u tunong. Ureuëng Madinah hadap Ka'bah ho geuhadap? U tunong, kon u barat. Tanyoe di Indonesia tahadap u barat. Ureuëng nyang beurada di Madinah watée seumayang ho keu u tunong. Dasarnya Rasulullah seumayang menghadap arah baroh, itulah Baitul Muqaddis. Saboh watée teungoh Rasulullah lam seumayang, treunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Paleng lé gata, hai Muhammad, wajah gata menghadap arah Masjidil Haram. Bak watée nyan Rasulullah teungoh lam seumayang, neuputa keue mak, nyang dasar neuhadap arah u baroh, neuputa keue Rasulullah neuhadap arah u tunong, itulah Ka'bah. Maka masjid teumpat Rasulullah seumayang watée nyan disebut uroe nyoe di Madinah Masjid Qiblatain, masjid dua boh kiblat. Pakon? Karena lam masjid nyan Rasulullah seumayang, pertama hadap Baitul Muqaddis, treun ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram," neuputa Rasulullah neuhadap akan Ka'bah, itulah nyang na lam Masjidil Haram. Maka masjid nyan geuboh nan Masjid Qiblatain, masjid dua boh kiblat. Maka Nabi geutanyoe mak, teungku meutuwah, Rasulullah, geular beliau putra imam dua boh kiblat. Keunan tadeungoe lam seulaweuet mak, ikheun-kheun lé aneuëk tanyoe, "Ya imamal qiblataini, wahai imam dua boh kiblat." Pakon? Kiblat pertama Baitul Muqaddis nyang neuhadap lé Rasulullah, kiblat kedua itulah Ka'bah nyang tanyoe hadap uroe nyoe. Ka'bah nyan beurada dalam Masjidil Haram, kota Meukah. Deungoe lôn peugah mak, Ka'bah na peuet boh sagoe. Neukalon ju lagée balée lôn dong nyoe. Sagoe peurtama Ka'bah geuboh nan Rukun Hajar Aswad. Pakon? Kareuna bak sagoe nyan na sineuk batée itam. Nyang batée nyan Allah peutreun dari syeuruga. Dasar batée nyan warna putéh. Pakon jeuet keu itam? Seubab desya manusia. Andaikan hana itam ngon seubab desya manusia neupeugah, nyan batée teuseubut akan ipeupeungeuh donya. Donya nyoe bila hana buleuen dan mata uroe akan peungeuh ngon batée teuseubut. Óh lheueh nyan Hajar Aswad nyan uroe kiamat neubangkét lé Allah. Na lisan, na mata, na punyueng. Pakon? Kareuna Hajar Aswad nyan dasar malaikat. Allah neukirém sidroe malaikat lam syeuruga neuyue jaga Nabi Adam bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah ijak Iblih igoda Adam dan Hawa pajoh boh khuldi. Maka lé Allah neupandang ateueh malaikat nyan deungon pandangan nyang hibah. Mubalek malaikat nyan dari sidroe malaikat, jeuetlah keu aneuëk batée, itulah Hajar Aswad. Maka droeneuh mak, droeneuh ayah, nyang ka lheueh peureunah haji, nyang ka lheueh peureunah umrah, pasti droeneuh ka lheueh neucom Hajar Aswad. Com Hajar Aswad amphon desya, com Hajar Aswad meurumpok pahala, dan com Hajar Aswad seolah-olah lagée ka lheueh tacom malaikat Allah. Cara com Hajar Aswad lhée boh neupeugah lam bab haji. Nyang peurtama, com Hajar Aswad, bila mungken tacom langsong, jak langsong jak com bak sagoe nyan. Bila han mungken kareuna meusak, bahkan jak meurupah-rupah, meuseupet-seupet gob bak com Hajar Aswad hareuem, muzahamah. Nyang keudua, bila han mungken tacom langsong, jeuet com culok tungkat. Na kayée, na tungkat taculok keunan bak Hajar Aswad, tacom teuk kayée. Nyang keulhée, cara com Hajar Aswad deungon isyarah, geuyue lambai jaroe. Maka uroe nyoe ureuëng haji, ureuëng umrah mak, watée geuneuk tawaf jiôh ideh ngon Ka'bah. Tinggai geupeusanteut bahô wie ngon Hajar Aswad, bahô uneung ngon lampui jok, geubeuet jaroe, geupeugét meunoe, geucom teuk jaroe. Nyan lhée boh cara com Hajar Aswad. Com Hajar Aswad amphon desya, com Hajar Aswad meurumpok pahala, com Hajar Aswad seolah-olah lagée tacom malaikat. Na hawa nak com Hajar Aswad? Ah, jak u Arab jak com. Hana péng, Teungku. Hana péng. Peue tacôm hinoe gampông nyang saban lagée com Hajar Aswad? Na saboh com neupeugah lé gurée. Nyang bila tacôm saban faedah lagée com Hajar Aswad. Nyoe lakée meuáh. Itulah mencium suami yang halal. Com lakoe. Tanyoe nyang kana suami, ayah aneuk miet i rumoh, nyan tacôm ayah aneuk miet adalah sama lagée tacôm Hajar Aswad, artinya ketika tacôm gobnyan adalah meurumpok pahala dan amphon desya, payub tenda nyan Hajar Aswad. Bak com balée nyoe na dua aneuk. Lhée teupo ho. Ha, teungoh tamagun su Honda ban tasilak gorden ka geuwoe, ka iwoe Hajar Aswad lôn preh. Nya, ka mencium Hajar Aswad amphon desya. Sudut pertama Ka'bah geuboh nan rukun Hajar Aswad. Sudut nyang keudua geuboh nan rukun Iraki, arah u nanggroe Irak. Sudut nyang keulhée geuboh nan rukun Syami, arah u nanggroe Syam. Sudut nyang keupeuet geuboh nan rukun Yamani, arah u nanggroe Yaman. Ban peuet boh sudut, ban peuet boh rukun tersebut, ketika lahé Nabi Muhammad bak 12 Rabiul Awal, ban peuet boh sudut nyan diteubiet suara mak meutuwah, teungku meutuwah. Nyoe adalah mukjizat nyang pertama. Mukjizat nyang keudua, ketika lahé Rasulullah, beliau pernah neupeususu lé sidroe ureueng inong, namanya Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyoe mak ureueng gampông. Meunyoe istilah ureueng kota Meukah nyan jiôh keudeh, perkampungan Bani Sa'ad. Meunyoe keuadaan tanyoe di Bireuen hinoe, kamoe Krueng Simpo, binéh glé. Sehingga meunyoe di Arab ikheun Arab Badui. Di mana keuadaan ureueng Arab watée nyan mak ateueh nama na aneuk jok bak gob. Dan lé ureueng-ureueng inong Arab watée nyan pun buet tueng upah bi susu aneuk miet sehingga cok gaji. Halimatus Sa'diyah beurangkat dari gampông Bani Sa'ad treun u kota Meukah, jak mita aneuk miet untuk geubi susu. Deungon idin Allah, itulah beliau roh neucok Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, neucok neupuwoe u gampông Bani Sa'ad. Di mana Halimatus Sa'diyah mak meutuwah, teungku meutuwah, salah saboh dua boh mom beliau lakée meuáh hana ie. Sehingga watée neupiep lé Rasulullah mom nyang hana ie nyan, deungon idin Allah diteubiet ie luar biasa. Seb ASI tersebut keu Rasulullah, seb pula keu aneuk-aneuk Halimatus Sa'diyah. Óh lheueh nyan lam peukampongan Bani Sa'ad bak watée nyan, bak kayée hana item timoh lé ka musém khueng maté dum. Óh lheueh nyan kaméng-kaméng, unta-unta watée nyan pun ka abéh pijuet-pijuet hana lé ie susu. Deungon beureukat hadirnya Rasulullah lam peukampongan Bani Sa'ad nyan, nyan ubé na tanaman, bahkan kaméng dan unta pun subur keumbali mak meutuwah. Nyoe adalah meurupakan keumuliaan hadirnya Rasulullah ataupun nyoe adalah mukjizat. Óh lheueh nyan nyang keulhée, ketika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, syaitan tieb uroe tieb malam ék u langét, paih 12 Rabiul Awal ka han leupah ék syaitan. Kareuna syaitan neupeugah lam kitab Teungku, tieb uroe tieb malam ék u langét jak simak haba malaikat, jak lom haba malaikat. Kareuna malaikat i langét neumeupeugah-peugah teuhadab taát geutanyoe. Nyoe lagée malam nyoe, nyoe malaikat i langét meunjadi saksi Teungku meutuwah. Malaikat i langét neumeupeugah-peugah mak. Wahai para malaikat nyang laén neukheun, cikalon, wajéh, u Bireuen, gampông Kulu, hamba Allah umat Muhammad, iduek lam embon, iduek lam leupie, ideungoe ceuramah, ipeugét acara memperingati uroe lahé Nabi awaknyan. Malaikat i langét neumeupeugah-peugah. Sehingga syaitan ék u langét jak lom haba malaikat. Maka meunyoe na ureuëng nyang galak-galak that lom haba gob nyan bak hi syaitan. Tai ka iduek ka ipeusingét punyueng peue ipeugah. Tanyoe jeuet keu ureuëng bék galak that teupeue keukurangan ureuëng laén. Meunyoe bahasa awak kota kheun jangan ke, han jeuet kepo tanyoe. Sehingga beudôh syaitan ék u langét han leupah. Ibeudôh syaitan bandum plueng keudeh bak Iblih. Trok bak Iblih peugét laporan, "Hai bos." Hai Iblih ka duek ipunan bos sih. Ya hai. "Hai bos." Peudra. "Kamoe uroe nyoe ka lheueh meu-ék u langét tapi han leupah." Kheun Iblih, "Aci puta bansaboh donya jak kalon peue teuma na keujadian." Beudôh syaitan iputa bansaboh donya. Trok bak mata uroe teubiet, trok bak mata uroe lôb iplueng syaitan. Tiba-tiba trok u Meukah dikalon lé syaitan sidroe bayi. Tuboh bayi nyan meucahaya u langét dan geukeulileng oleh para malaikat. Beudôh syaitan bandum iplueng balek keudeh bak Iblih ipeugah, "Bos, peue? Aneh that keujadian. Peue teuma? Di kota Meukah sidroe bayi barô lahé, tuboh bayi meucahya u langét geukeulileng lé malaikat. Bak watée nyan ikheun lé Iblih mak meutuwah teungku meutuwah. Nyoe kheueh seubab han leupah ka ék u langét. Kareuna nyan ka lahé peumimpin alam, itulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin. Ngon seubab nyan kheueh han leupah ka ék u langét. Maka nyoe mak meurupakan keuleubihan mukjizat bak 12 Rabiul Awal keutika lahé Rasulullah, syaitan han leupah neuék u langét kareuna neutheun neuceugah oleh para malaikat. Berbicara tentang syaitan teungku meutuwah. Syaitan aneuëk Iblih. Neupeugah lam kitab Muraqi Al-Ubudiyah, syaitan aneuëk Iblih na sikureueng neuk. Artinya na sikureueng boh keulompok, mereka punya nama dan na pekerjaan masing-masing. Na syaitan hinoe keureuja, na syaitan hideh keureuja, na syaitan pat laén lom buet deh. Na syaitan tukang peuzina ureuëng hana buet laén jih. Na syaitan tukang peukaru ureuëng lam seumayang. Na syaitan tukang peuganggu ureuëng keutika beusuci. Na syaitan tukang peutuwoe manusia baca bismillah. Soe nan syaitan nyang peutuwoe manusia baca bismillah, nan syaitan nyan Da Simon ataupun Da Sim. Padahai Rasulullah neupeugah lam hadis, "Kullu amrin dzibalin lam yubda bi bismillah fahuwa aqta." Setiap buet nyang gét nyang hana taawali ngon bismillah gadôh beureukat neupeugah. Buet-buet nyang gét bandum geuawali ngon bismillah. Pajoh bu, buet gét, bismillah bék tuwoe. Jieb ie, buet gét, baca bismillah. Pakèk pakaian, buet gét, baca bismillah. Tueng ie seumayang, buet gét, baca bismillah. Melakukan hubungan intim suami istri, jima, buet gét, baca bismillah. Apabila hana bismillah, gadôh beureukat. Pajoh makanan hana bismillah, bismillah bak awai tuwoe, teuingat bak teungoh, baca bismillahi awwalihi wa akhirihi. Teungoh neujieb ie, phon tuwoe bismillah, bak teungoh teuingat, baca bismillahi awwalihi wa akhirihi. Nyang han geubi baca bismillah bila tuwoe bak awai teuingat bak teungoh, lakée meuáh keutika jima. Nyan meunyoe tuwoe bak awai bismillah saát jima, teuingat teungoh jima han jeuet baca. Pakon han jeuet baca? Kareuna ureuëng teungoh jima han geubi peugah haba. Haba han geubi peugah, meubismillah pun juga han geubi baca. Sehingga neupeugah lé Rasulullah lam hadis, "Apabila tajima lé gata akan keuluwarga gata, maka béklah gata peugah haba, béklah gata kalon farot." Apabila tapeugah haba teungoh jima, efek aneuëk bisu, apabila takalon farot keutika jima, aneuëk jeuet keu buta. Maka han jeuet peugah haba. Pakon bisu aneuëk. Uma teungku bak kamoe hinoe na aneuëk miet bisu dua droe. Uma geupeugah haba ngon yah jameun teungoh nyan, nyan hom. Ka, bismillah bak awai baca. Hana bismillah gadôh beureukat. Sehingga mak meutuwah, huköm baca bismillah na padum macam. Na bismillah sunat. Teuh, lagée cuntoh pajoh makanan, jieb minuman, pakèk pakaian, nyan bismillah nyan sunat. Teuma tanyoe biasa meunyoe makanan mangat tuwoe teuh bismillah. Peulom makanan mangat ikeue tanyoe ineuk rupah lé ngon, nyan tuwoe teuh bismillah. Pajan barô teuingat bismillah teungku, watée keunong asam karéng, watée keunong beulacan, watée keunong asam udeueng, kadang-kadang hampah makanan, barô teuingat teungku bismillah. Padahai mangat hana mangat makanan, teutap awali deungon bismillah, nyan sunat. Nyang keudua na bismillah, bismillah wajéb. Toh bismillah wajéb, itulah lagée umpama lam surat Fatihah. Tanyoe setiap taseumayang baca Fatihah, nyan bismillah bak Fatihah nyan wajéb. Pakon? Karena dalam mazhab geutanyoe Syafi'i, bismillah satu ayat daripada ayat Fatihah. Lôn teungku barô lôn woe haji baroesa. Jadi, di Mekah, di Madinah, watée lôn jak u Quba, watée lôn jak masjid-masjid di Mekah, Madinah, lôn kalon hideh teungku hana bismillah. Kiban cit imum dari alhamdulillah sampai waladdallin amin. Padahai agama kon di Arab geupeutreun lé Allah phon, beutôi. Hideh nyang treun agama, teumpat po ba agama, hana bismillah. Pakon hinoe Kutablang kana bismillah? Nyan ureuëng nyang hideh mak, mungken ureuëng nyan kon mazhab Syafi'i. Tanyoe di Aceh, Indonesia, Bireuen khusus jih, Kutablang leubeh khusus lom, tanyoe adalah banbandum mayoritas geutanyoe bermazhab deungon mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Syafi'i, bismillah satu ayat daripada ayat Fatihah. Lôn Teungku watée lôn seumayang tuwoe lôn baca Fatihah. Ataupun na lôn baca Fatihah, hana lôn baca bismillah. Han sah. Pajan teuingat neutuwoe bismillah, pajan teuingat neubawa tuwoe Fatihah, trok bak sujud. Nyan watée trok bak sujud baru teuingat tinggai Fatihah. Trok bak sujud baru teuingat tinggai bismillah, nyan dari sujud nyan wajéb dong balek untuk jak cok Fatihah dari bismillah sampai waladdallin mak meutuwah. Nyan bismillah nyang na bak Fatihah wajéb. Toh lom bismillah wajéb, bismillah kaôi. Hinoe bak tanyoe peue ikheun? Hajat. Peue nan mak? Odong-odong. Hah? Peue nan? Nazar. Meukaôi, meuhajat, meunazar sama cit. Tanyoe na aneuk dara di rumoh. Umu 38 thon. Inoe hat uroe jangankan ureuëng jak lakée meuawak SMS gohlom na. Sehingga tameuhajat teuk, "Ya Allah, neubi si kakak, ya Allah, beuna linto barô. Meunyoe trok linto barô keu si kakak, lôn baca bismillah 20 goe." Alhamdulillah, dua uroe lheueh khanduri mulod, trok linto sidroe dari Bireuen jak lakée si kakak hingga nikah. Nyan bismillah 20 goe bunoe wajéb baca. Pakon? Karena kaôi, karena hajat, atau karena nazar. Nyan bismillah nyan wajéb. Nyang keulhée bismillah meukroh. Toh bismillah meukroh, bismillah bak buet-buet meukroh. Óh lheueh nyan nyang keupeuet bismillah hareuem. Toh bismillah hareuem, bismillah bak buet-buet hareuem. Poh gob hareuem, baca bismillah watée poh gob hareuem. Bismillahirrahmanirrahim, beuipo blah di pageue. Hareuem man. Meuzina hareuem, baca bismillah watée meuzina hareuem. Bismillahirrahmanirrahim, ngon beureukat bismillah bék hamil di dara nyoe. Hareuem nyan. Nyan bak buet-buet hareuem nyan nyang zati jih hareuem, nyan baca bismillah hareuem. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, setiap buet nyang gét bék tuwoe-tuwoe baca bismillah. Óh lheueh nyan mak meutuwah, di dalam bismillahirrahmanirrahim na lhée boh nan geuh Allah Taala geuseubut di sinan. Pertama Allah, kedua Ar-Rahman, ketiga Ar-Rahim. Neuseubut lam saboh kitab, Allah na 3000 boh nama. Allah 3000 boh nan geuh bandum. 1000 neuteupeue lé para malaikat, 1000 neuteupeue lé para nabi, 300 geuseubut lam Taurat, 300 lam Injil, 300 lam Zabur. 99 lam Al-Quran, itulah Asmaul Husna. 2999. Saboh teuk nan Allah, dialah Allah nyang tahu, droe Allah nyang teupeue. Jumlah bandum 3000. 1000 neupasoe lam lafaz Allah, 1000 neupasoe lam lafaz Rahman, 1000 neupasoe lam lafaz Rahim. Maka neutuléh lam kitab nyan, soe mantong baca Bismillahirrahmanirrahim tiga trok, maka seakan-akan, seolah-olah ka dibaca nama Allah ban 3000 boh nama. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, bék tuwoe-tuwoe baca bismillah. Óh lheueh nyan bismillah mak meutuwah, jeuet keu tukang peualéh racôn. Kadang-kadang neujak intat linto ho lheueh Kuala Simpang, neujak intat linto u Banda Aceh, ataupun u Meulaboh, ataupun ho lheueh na rombongan intat dara bu intat linto. Neupiôh teuh bak saboh keudè. Ipeugah lé ngon, "Hai, nyoe bak keudè nyoe kudeungoe-deungoe meunyoe tapajoh makanan iboh racôn." Nyan kiban cara makanan nyang ka lheueh neupeusan. Ie nyang ka lheueh neupeusan takot na racôn di dalam, meuninggai atawa sakét. Nyan cara peualéh racôn dan tuba nyang na lam makanan dan minuman nyan ngon bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe jeuet neusambong biôh teuk, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Cok makanan pajoh, cok minuman jieb. Nyan insya Allah han akan ipeumudarat tuboh tanyoe lé racôn nyang na lam makanan dan minuman nyan. Geuseubut lam kitab Johar Mauhub. Sidroe ulama awai nama beliau Abi Muslim Al-Khaulani. Saboh uroe iboh ie lé lamiet lam glah ijok. Iboh racôn lam ie nyan. Ijok bak Abi Muslim, "Abi, nyoe pat ie." Geucok lé Abi Muslim geujieb. Bismillahirrahmanirrahim, plak geujieb. Dua uroe, lhée uroe keumudian teungku meutuwah, jangankan meuninggai, meusakét geuh hana. Ibeudôh lamiet nyan itanyong bak Abi Muslim, "Abi, peue na? Baroesa padum uroe ka u likot na lôn boh ie. Jadi, lam ie nyan na lôn boh racôn. Teuma lôn kalon jangankan meuninggai, meusakét na hana. Pakon? Geutanyong lé Abi Muslim, "Pakon kaboh racun teuma lam ie lôn?" "Kiban bék kuboh. Lôn sidroe lamiet. Droeneuh kôb tuha neuh ka, lôn lamiet, paih treb ka hana neupeumeurdeka. Palak kuh. Maka lôn boh racun lam ie." Geujaweueb lé Abi Muslim, "Racun nyan han akan ipeumudarat tuboh lôn, kareuna sabe watée lôn jieb minuman, lôn sabe-sabe lôn baca Bismillahirrahmanirrahim." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, baca bismillah. Teuma uroe nyoe pakon teungku tuwoe teubismillah, soe tukang peutuwoe? Itulah syaitan nyang nama syaitan nyan Dasim. Syaitan aneuëk Iblih, 12 Rabiul Awal, syaitan han leupah diék u langét bak watée lahé Rasulullah. Itulah mukjizat nyang keutiga. Peuet boh teuk. Nyang keupeuet, mukjizat nyang teujadi manakala lahé Rasulullah. Beliau dilahirkan makhtunan, ka lheueh khitan. Rasulullah lahé teungku ka lheueh sunat. Sehingga hana soe kalon. Jangankan dikalon lé manusia-manusia laén, menteri, bidan, ini itu, peurumoh-peurumoh Rasulullah hantom peureunah neukalon keumaluan Rasulullah. Aisyah pernah mengaku, mak. Aisyah pernah neupeugah teungku, "Kamoe hantom pernah saléng kalon keumaluan. Lôn hantom lôn kalon ata Rasulullah, Rasulullah pula hantom neukalon ata lôn." Nyoe dum mulia Rasulullah, mak. Geutanyoe uroe nyoe meuáh tapeugah, gohlom jeuet keu lakoe teuh, gohlom jeuet keu peurumoh teuh kadang ka tapeuleumah-peuleumah. Belom seulama na HP nyan, media, video call, macam tu. Rasulullah tidak demikian. Tapi tanyoe umat Rasulullah, mak, bandum lahé teuh gohlom makhtun. Rasulullah makhtun, tanyoe gohlom makhtun. Artinya gohlom sunat. Maka dalam mazhab geutanyoe, mazhab Syafi'i, sunat nyoe wajéb. Keu ureuëng agam wajéb sunat, keu ureuëng inong pula wajéb sunat. Peue faedah sunat keu ureuëng agam? Hikmah sunat bagi ureuëng agam untuk suci. Ureuëng agam teungku meutuwah meunyoe hana sunat han suci. Maka droeneuh i rumoh na aneuëk neuyak agam 3 thon, 4 thon, 5 thon. Teungoh neuseumayang ijak duek lam leumong mak meutuwah, nyan bateue seumayang. Pakon? Kareuna bak ujong khulfah, ujong keumaluan jih na najih. Maka bila sidroe aneuëk agam meuninggai gohlom sunat, nyan meunyoe meunurot peundapat Imam Ramli, lheueh seumanoe, peugafan langsong tanom, han jeuet seumayang. Pakon? Meunajih. Kareuna syarat seumayang di ateueh manyét, manyét nyan beusuci badan, beusuci pakaian, beusuci teumpat daripada najih. Maka bila ija gafan meunajih, han jeuet seumayang. Bila tuboh manyét meunajih, han jeuet seumayang. Bila teumpat tapeuduek manyét nyan meunajih, han jeuet seumayang. Maka apabila tapeuduek manyét di ateueh tandu, nyan tandu nyan beusuci. Meunyoe teukeudi tandu nyan hana suci, leueng tika. Leueng tika di ateueh tandu, peuéh teuh manyét. Watée tapeuéh manyét di ateueh tika, di ateueh kasô ateueh tandu nyan, tacok ija sawak taikat teuk. Nyan bila taikat ija bak tandu seureuta manyét meuikat, nyan meunyoe tandu nyan meunajih, wajéb ploh ija. Meunyoe hana taploh ikatan nyan, meunyatu manyét deungon teumpat meunajih, han sah seumayang di ateueh manyét. Maka uroe nyoe takalon teuk praktek gurée-gurée geutanyoe, pat mantong watée geuseumayang jeunazah geuploh ikatan nyan. Pakon? Khawatir terhadap meunajih tandu. Syarat seumayang di ateueh manyét adalah manyét beusuci. Sedangkan Ibnu Hajar mengatakan, meunyoe aneuëk agam meuninggai gohlom sunat, lheueh seumanoe peutayamom. Lheueh peutayamom baru peugafan, kemudian seumayang, kemudian baru tanom mak meutuwah. Maka ureuëng agam wajéb sunat. Hikmah jih untuk nak suci ujong khulfah keumaluan tersebut. Adapun bagi geutanyoe inong mak meutuwah, adoe meutuwah, hikmah jih sehingga geupeuwajéb juga sunat khitan keu ureuëng inong. Peue hikmah? Untuk menyedikitkan hawa nafsu. Untuk peuubeuet libido seksual. Andaikan ureuëng inong hana khitan, hana sunat geupeugah, sungguh akan ijak ureuëng inong nyan tieb uroe tieb malam jak mita agam. Nyoe lakée meuáh. Andaikan ureuëng inong hana khitan, hana sunat, sungguh ureuëng inong akan geujak tieb uroe tieb malam jak mita ureuëng agam. Teuma uroe nyoe pakon hana geujak lé? Kareuna ka lheueh sunat. Teuma bak jalan na cit nyang jak-jak teungku, kadang gohlom sunat. Ka lheueh teungku kadang na ureuëng peugah hana beu koh. Nyoe watée meurumpok bak jalan meulhat malam minggu likot honda agam, payah tatanyong, ka lheueh sunat kah? Nyoe gohlom payah peusunat sigoe teuk. Hikmah khitan bagi ureuëng inong adalah untuk menyedikitkan libido seksual. Nyoe meuáh lôn peugah. Pabila ureuëng inong hana sunat, nyan seksual nafsu rayeuk. Tapi meuáh tapeugah, uroe nyoe khitan ka lheueh, tapi mantong cit ata nyan meujak-meujak, mungken nyoe adalah wab seubab malée hana lé. Uroe nyoe tanyoe sifeuet malée nyoe le nyang ka kureueng. Tanyoe uroe nyoe mayoritas teuh umat Islam nyang na di Aceh, terutama di Kabupaten Bireuen, mak meutuwah, teungku meutuwah, sifeuet malée ka kureueng bak tanyoe. Keutika geutanyoe hana lé sifeuet malée, tanyoe hana lé amanah neupeugah. Keutika tanyoe sifeuet amanah hana lé, maka tanyoe akan menjadi pengkhianat. Lam rumoh tangga teubina oleh sidroe suami dan sidroe istri. Keutika istri na sifeuet malée, suami na sifeuet malée, maka keudua-keuduanya akan ada amanah, maka rumoh tangga akan teubina gét. Keutika suami hana lé malée, keutika istri hana lé malée, nyan akan menjadi pengkhianat. Keutika lam rumoh tangga na pengkhianat, maka akan mudah itamong ureuëng luwa u dalam. Lakoe paih, peurumoh paih, ék leupah itamong peulakor u dalam? Han. Rumoh seb gét bintéh, hana ruhueng mubé ôk, ék leupah ilôb tikoh? Han. Tapi uroe nyoe pakon tikoh na lam rumoh, pasti na ruhueng bintéh nyan. Pakon uroe nyoe ureuëng laén leupah itamong lam rumoh tangga tanyoe? Karena lam rumoh tangga ada pengkhianat. Soe pengkhianat? Kalau bukan suami, ya tentu istri. Kalau bukan istri, ya tentu suami. Maka di kabupaten geutanyoe mak, di Kabupaten Bireuen, uroe nyoe teungoh masyhur that. Rata sagoe ureuëng peugah tadeungoe-deungoe, teungoh le that ureuëng meuseulingkuh-meuseulingkuh. Pakon? Nyoe seubab malée hana lé. Keutika lakoe hana lé malée, maka iteujeuet seulingkuh. Masalah meukawen dua, silahkan. Tapi nyoe kon meukawen, nyoe meucewek. Keutika peurumoh hana lé malée pula akan seulingkuh. Maka coba, nyoe sifeuet malée nyoe tausahakan beuna bak tanyoe. Pakon? Al-haya'u minal iman neupeugah. Sifeuet malée nyoe adalah bahagian daripada iman. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng inong mak meutuwah, adoe meutuwah. Lhée boh sifeuet neupeugah lé Saidina Ali gét that iduek bak ureuëng inong. Peurtama, ureuëng inong lagak sombong. Pakon gét ureuëng inong sombong? Ureuëng inong meunyoe sombong seulamat. Sidroe aneuëk dara gampông Kulu kôb sombong ureuëng. Ijak bak jalan ikeue meulasah. Na aneuëk muda teungoh iduek bak pintoe meulasah dua, icukéh ngon, "Hai, ci ka hôi si Fitri nyang teungoh jak bak jalan." Iseuôt ngon sidroe teuk, "Ngon kutuju hôi rhong beudé teuk." Ketika sombong, dia akan selamat. Nyang keudua, ureuëng inong gét neupeugah lé Saidina Ali adalah ureuëng inong nyang na sifeuet malée. Óh lheueh nyan ureuëng inong gét adalah ureuëng inong kriet. Pakon ureuëng inong kriet gét? Seulamat hareuta lakoe. Beudôh ayah geuwoe pané geuwoe na geupuwoe péng 2 juta geukeubah. "Mak, nyoe pat na péng 2 juta takeubah, takirém keu si abang minggu keue keudeh u dayah." "Gét ayah, cok péng neukeubah." Minggu keue geutanyong lé ayah, "Péng baroesa 2 juta lôn keubah ho?" "Na ayah, neupeuriksa lom cok." Geujok uroe nyan meuikat ngon karét putôh, watée tajok balek mantong karét putôh nyan. Keutika peurumoh kriet seulamat hareuta lakoe. Sidroe peurumoh buhak. Keubah péng lé suami, nyoe pat péng 5 juta ka keubah. Nyoe takirém keu si kakak u Banda untuk uroe Jumat. Gét. Leupah lakoe, trok teuk COD. Peue kheun COD? Paket. Paket, ihôi. Padum? 5.200.000 bayeue. Uroe Jumat geutanyong lé ayah, "Péng baroesa lôn jok 5 juta ho?" "Péng teuh." "Hai péng baroesa nyang kujok 5 juta watée kadang bak binéh pintoe dapu, dapu teuh." "Hai watée kadang ya andok bak bahu keuneuk manoe, andok teuh." "Hai péng baroesa kujok 5 juta ho?" "Eh, bék neudhot ku." "Engkeu ho?" "Hai leupah droen baroesa ka trok paket." "Padum?" "5.100.000." "Kujok ilôn péng padum?" "5.100.000." "Teuk pane péng?" "Péng droe ku." Keutika peurumoh buhak abéh. Maka neupeugah lé Saidina Ali, gét that ureuëng inong nyang ureuëng inong nyan na sifeuet kriet. Dan lhée boh sifeuet nyan hana gét iduek bak ureuëng agam. Ureuëng agam sombong hana gét, ureuëng agam malée hana gét, ureuëng agam kriet hana gét. Meunyoe ureuëng agam malée meuninggai di rumoh, ayah breuh kabeh. Jadi, hai nak bloe peue jadi, nyang kutuju jak malée ku. Nyang meuninggai. Nah, jadi tanyoe ureueng inong terutama beuna sifeuet malée. Ketika sifeuet malée nyoe hana lé mak meutuwah, maka uroe nyoe akan terjadi maksiet luar biasa. Ketika lam rumoh tangga hana lé sifeuet malée, maka akan binasa. Lé peurumoh galak keu lakoe gob, lé lakoe galak keu peurumoh gob. Sehingga hana hireuen deh. Karena Rasulullah pernah neukalon malam Isra Mi'raj, Teungku. Ketika Rasulullah berangkat dari Masjidil Haram kota Mekah neujak u Masjidil Aqsa Palestina malam Isra Mi'raj, neukalon lé Rasulullah lam perjalanan nyan 21 boh kejadian. Salah saboh kejadian nyang neueu lé Rasulullah malam Isra Mi'raj, saboh keulompok manusia. Di hadapan manusia nyan ka na eungkot sie masak. Tapi hana ipajoh, hana meuipeureumeun pih. Imeurupah-rupah bak eungkot sie meuntah. Hireuen Rasulullah. Neutanyong bak Jibril, "Jibril, soe nyan jula-jula malam? Eungkot sie masak ka na ikeue hana ipajoh, malah imeurupah-rupah bak eungkot sie meuntah." "Muhammad, nyan tamsilan umat gata. Bersamanya ka na peurumoh droe nyang haleue ikarat ngon peurumoh gob. Bersamanya ka na lakoe droe nyang haleue ikarat ngon lakoe gob. Padahai peurumoh droe eungkot sie masak jeuet pajoh pajan nyang galak. Lakoe droe eungkot sie masak jeuet cok pajan nyang galak. Tapi nyang masak ka na tahana tapeureumeun, takarat ngon nyang meuntah." Maka nyoe kheueh nyang uroe nyoe keujadian neupeugah lé Rasulullah, itulah ramé di antara tanyoe, baik ureueng inong atawa ureueng agam, hana lé peureumeun teuhadab pasangan droe, ka galak meupeureumeun-peureumeun pasangan gob. Peue seubab? Kareuna sifeuet malée hana lé bak geutanyoe. Óh lheueh nyan keutika geutanyoe hana sifeuet malée, buet-buet hareuem laén pun hana malée lé bak tapeubuet. Padahai riba neupeugah hareuem lam agama, tapi keutika malée hana lé, riba nyan tateujeuet pajoh. Uroe nyoe na lewat-lewat Honda lam gampông, Honda Supra Fit dan ini itu. Seutôp Honda nyan lakée péng 1 juta. Watée talakée 1 juta, ijok 800. 200 teuk ipeugah potong uang meja, aléh meja keubai pakèk jeuet koh péng. Nyan, bayeue padum Teungku, bayeue 1 juta siteungoh. Kullu qardin jara bihi naf'un fahuwa riba. Setiap utang yang bak utang nyan mengalir manfaat, maka utang itu adalah riba. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta siteungoh, riba. Peulom uroe nyoe kadang-kadang lam gampông na péng koperasi nyang tapeu-utang keu masyarakat 1 juta, bayeue 1 juta siteungoh, itu juga adalah riba. Kadang-kadang na péng BUMG nyang sehingga tapeuteubiet jalur koperasi. Nyan hati-hati Teungku meutuwah. Pabila timoh riba lam masyarakat, nyoe akan binasa. Idza dhahara zina war riba fi qaryah, neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe lam saboh-saboh gampông ka nyata ureuëng imeuzina, ka nyata ureuëng pajoh-pajoh riba, maka adzinallahu bihalakiha, Allah akan neupeuidhin gampông tersebut untuk binasa. Maka hati-hati, mak. Uroe nyoe seb le ureuëng putang-putang péng nyang jak-jak ngon Honda nyan. Pat teupeu Teungku, lôn kalon hideh Juli. Teuma meunyoe Juli hideh trok keunoe, han mungken itamong. Mungken han itamong. Karena ijak awaknyan dari Medan, masa u Bireuen trok, u Juli trok keunoe han tuwoe itamong? Han mungken. Maka mak meutuwah, keutika sifeuet malée nyoe hana lé, maka riba nyan akan rôh tapajoh. Na bahaya Teungku pajoh riba, bahaya. Imam Qatadah neupeugah, "Inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnun." Ureuëng nyang pajoh riba masa lam donya, neubangkét lé Allah Taala uroe kiamat majnun. Bahasa Arab majnun neukheun. Meunyoe bahasa Jakarta ikheun gila, bahasa tanyoe di Aceh pungo. Pungo tanyoe uroe kiamat singoh, wab seubab lam donya tapajoh riba. Soe bèrèh pungo i donya ngon pungo akhirat, bèrèh pungo i donya. Meunyoe pungo tanyoe hinoe lam donya, maté teuh bulat lam syeuruga, peulom pungo nyan ata neubi lé Allah. Nyan bulat lam syeuruga singoh. Tapi pungo singoh di akhirat, wab seubab tapajoh riba lam donya, nyoe tanyoe akan jeuet keu asoe nuraka mak meutuwah. Maka nyoe sama-sama tameupeuingat-peuingat, peugah bak aneuëk, peugah bak keuluwarga, bék sagai-sagai teupéh deungon nyang namanya riba Teungku meutuwah. Nyang keudua, bahaya riba. Apabila tanyoe tapajoh riba, nyan tuboh tanyoe singoh lam nuraka. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap asoe nyang itimoh bak tuboh, nyang sumber asoe nyan daripada ata hareuem, salah satunya riba, sumber jih asoe nyan daripada ata hareuem, nyan teumpat asoe nyan, teumpat tuboh nyan nyang leubeh layak uroe kiamat adalah lam nuraka, mak meutuwah. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, pabila tanyoe tapajoh riba lam donya, nyan doa nyang tameudoa hana peue meudoa, Allah hana tueng doa tanyoe. Tabeuet jaroe trok u langèt, taru ie mata ngop tuboh, tapi tanyoe na tapajoh riba, na tapajoh hareuem, nyan doa nyan hana tueng lé Allah, Teungku meutuwah. Sehingga Nabi Allah Musa pernah neujak saboh uroe. Neukalon lé Nabi Musa mak, sidroe aneuk muda meudoa khusyuk that. Neutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, na neutueng doa aneuk muda nyoe, ya Allah?" "Hana, wahai Musa." "Pakon hana neutueng doa aneuk muda nyoe, ya Allah?" "Musa, andaikan ibeuet jaroe aneuk muda nyan tumbôh u langèt, iru ie mata ngop tuboh, sunggoh han lôn tueng doa peumuda nyan. Pakon? Kareuna bak tuboh jih, lam tuboh jih, bak teumpat duek tuboh jih, na sisuatu nyang hareuem, maka ngon sabab na ata hareuem nyan, maka doa han lôn tueng, wahai Musa." Maka mak meutuwah, meunyoe tanyoe mantong tapajoh ata hareuem, baik nyan adalah sumber jih riba, atawa sumber nyan sabu-sabu, atawa sumber nyan suap-menyuap, atawa lain sebagainya, ateueh nama nyan ata hareuem, nyan lé geutanyoe bila tapajoh-pajoh ata hareuem, nyan yaitu han akan geutueng doa tanyoe lé Allah. Kadang-kadang ata hareuem nyan bak tameu'en judi, bak tameu'en cato, soe-soe taleue u bayeue kupi. Kadang-kadang bak tameu'en ludo, soe-soe taleue u bayeue kupi meujudi. Pulo meuronyoe di Aceh, na tadeungoe neupeugah-peugah ka dilegalkan, ka diresmikan, yaitu domino nyan adalah juga bahagian daripada hal nyang jeuet keu judi. Nyan apabila hasil judi, nyan pula adalah hareuem. Bila tuboh tanyoe pajoh ata hareuem, nyan doa teuh han akan neutueng lé Allah. Pakon tateujeuet pajoh ata hareuem? Wab sifeuet malée hana lé. Maka mak meutuwah, usahakan tanyoe lam udeb beuna sifeuet malée. Utamanya tanyoe ureueng inong, meunyoe hana malée, nyoe luar biasa ibeudôh nafsu. Maka tanyoe ureueng inong geukhitan geupeusunat untuk menyedikitkan hawa nafsu. Rasulullah lahé beliau makhtunan ka lheueh khitan, sehingga hana soe kalon sungguh mulia beliau. Itulah mukjizat nyang keupeuet. Kemudian mukjizat nyang keulimong, ketika lahé Rasulullah, beliau neupeulahé lé sidroe ureueng inong namanya Aminah. Aminah mak luar biasa. Ketika sakét Aminah neupeulahé Rasulullah, Aminah hana neualami leulah. Ketika Aminah neupeulahé Rasulullah, Aminah hana hék. Pajan hana hék Aminah? Kon cuma saat melahirkan. Dari buleuen phon hamil keudua hingga neupeulahé Rasulullah, hana hék, hana sakét, hana leulah Aminah. Beda ngon tanyoe uroe nyoe mak. Tanyoe kadang-kadang sibuleuen hamil ka sakét lam keuieng dah. 2 buleuen ka hanjeuet leumah lé mata uroe. 3 buleuen ka hawa teuh keu sabon cap sampan. 4 buleuen ka hanjeuet lé eu wajah lakoe, gawat-gawat that ureueng Aceh. Nyang peuhamil lakoe, asai ka hamil ka hanjeuet lé eu lé wajah lakoe. Teuleubot asai ka hamil lakoe ka payah éh meulasah. Aminah tidak demikian. Sakét Teungku neupeugah nyoe droen hana neutheun, kamoe sakét that Teungku. Sakét tasaba. Memang peugah saba nyan mangat. Khabar geumbira neupeugah lé Rasulullah. Saboh uroe Rasulullah neuhôi Fatimah. "Neuk Fatimah, neuk lôn, na lôn ayah. Neuk, pabila sidroe ureueng inong hamil, ureueng inong lam kondisi hamil tiep uroe tiep malam lam doa malaikat. Dari hamil buleuen peurtama, keudua, keulhèe hingga tapeulahé aneuk suami, tiep uroe tiep malam tanyoe ureueng inong nyang hamil nyan lam doa malaikat. Peue teuma neumeudoa lé malaikat? Malaikat-malaikat i langét neumeudoa bak Allah, neulakée amphon desya geutanyoe mak meutuwah. Maka berbahagialah geutanyoe ureueng inong nyang saat nyoe, saat jinoe, tanyoe teungoh lam kondisi hamil, yakinkanlah mak meutuwah, kakak-kakak meutuwah, doa malaikat tiep uroe tiep malam menyertai droeneuh, yaitu malaikat geulakée amphon desya." Geuteuôt ureueng inong nyang teungoh hamil, berarti bahagia that Teungku ureueng hamil, bahagia. Na ureueng inong ban lheueh geukabe, itulah kukabe. Pakon? Hana doa malaikat. Óh lheueh nyan neupeugah lom lé Rasulullah bak Fatimah, pabila ureueng inong melahirkan, amphon desya. Nyang keulhèe, pabila ureueng inong meuninggai saat melahirkan, nyan ureueng inong nyang meuninggai ketika melahirkan, nyan ureuëng inong nyan syahid akhirat. Peue teuma keuleubehan ureuëng syahid akhirat? Ureuëng nyang syahid akhirat, watée maté singoh akan neupeupré lé Allah Taala daripada azeub kubu. Na hawa neupré azeub kubu, mak? Jangankan pré azeub kubu, Teungku, pré listrik sibuleuen geubayeue lé keuchik mantong paih galak teuh kan? Peulom pré azeub kubu. Soe teuma nyang pré azeub kubu, deungoe lôn peugah. Neupeugah lé Rasulullah, "Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Lhée droe ureuëng singoh watée meuninggai, lhée droe ureuëng singoh watée maté, ya'simuhumullah, maksum ureuëng nyan daripada azeub kubu. Allah jaga ureuëng nyan bak azeub kubu. Lhée droe ureuëng, Teungku meutuah. Nyang peurtama, al-mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Ureuëng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Nyan nyang meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, lam kubu Allah jaga bak azeub kubu. Bahagia, mulia ureuëng nyan. Neuseuôt ureuëng droeneuh inoe kulu, Teungku, baroesa jih na ureuëng meuninggai bak kamoe Jumat. Teuma bacut, Teungku. Kiban? Beuliau nyan, Teungku, kan masa udeb geuseumayang hana. Geupuasa tan. Beuet i meulasah hantom geujak. Óh lheueh nyan asai malam-malam buet gadôh peusoh barang bak keudè gob. Asai ka ipasoe barang lé sales jak uroe, poh 3 malam ka ipeusoh jih. Ceumeucue. Óh lheueh nyan malam-malam Minggu seb glak teuh, bena rumoh inong janda bèk geupeukaro. Maté geuh malam Jumat nyan, nyan model ék pré azeub kubu. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, Allah jaga ureuëng nyan bak azeub kubu. Keu masalah lam kubu, bainahu wa bainallah, hak gobnyan ngon Allah Taala. Tugas geutanyoe nyang udeb, berbaik sangkalah untuknya. Tanyoe beugét zan teuh. Tanyoe uroe nyoe kadang-kadang zan teuh kureueng gét keu ureuëng. Memang até tanyoe tajam that meubaca. Tanyoe biasa taduek bak keudè taeu lewat ureuëng kuto bajée, teujalok teuh jutang ureuëng pungo barô tamong lam gampông tanyoe. Tasi ureuëng woe krueng malheueh keu aneuk boh kuto geuh. Beugét zan tanyoe keu ureuëng. Sehingga saboh kisah. Bak masa Nabi Allah Musa, na sidroe ureuëng ahli maksiet. Ubena maksiet bandum geupeubuet. Thup meuninggai. Ibeudôh ureuëng gampông han item seumanoe nunggu. Pakon? Ahli maksiat. Icok ureuëng meuninggai nyan hôi ba. Kon yak seumanoe. Udeh lam ék keubeue yak bah. Pakon? Ahli maksiat. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, jak cok siat manyét ipat lam ék keubeue taseumanoe, tapeugafan, taseumayang, tatanom." Beudôh Nabi Musa geujak lam gampông nyan. Meurumpoklah ngon ureuëng lam gampông nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Nabi Musa, "Hai, padub uroe ka u likot na ureuëng meuninggai hinoe nyoe?" "Nyoe." Meuceurita teuk lé ureuëng gampông. Ureuëng meuninggai cukôp maksiet. Pasék, subhanallah. Sehingga kamoe ureuëng gampông nyoe han ék meuseumanoe, nyan dum glak kamoe keu ureuëng nyan. Sehingga kamoe mupakat, ureuëng nyan hana seumanoe, hana tanom, kamoe yak boh lam ék keubeue ho. Nyan ceurita lé ureuëng gampông bak Nabi Musa. Beudôh Nabi Musa geuwoe. Peugah teuh bak Allah, "Ya Allah, kiban lé droeneuh bunoe neupeugah neuyak cok manyét neuyue seumanoe. Teuh kutanyong bak ureuëng gampông, han ibi pakon, manyét nyan ahli maksiat." "Musa," peugah lé Allah, "nyan memang nyang meuninggai nyan beutôi ahli maksiet. Tapi beuliau nyan, manyét nyan sigohlom meuninggai, peureunah itaubat dan peureunah ipeugah bak lôn lhée boh hal. Maka ngon seubab ditaubat dan ipeugah bak lôn lhée boh hal, nyan manyét nyan lôn angkat meunjadi aulia wali lôn." Jeuet keu aulia Allah. Lé ureuëng gampông dipeugah nyan ahli maksiet, teunyata itu aulia. Pakon jeuet keu aulia droeneuh, ya Allah? Kareuna ipeugah lhée boh hal bak lôn. Peue ipeugah sigohlom maté jih? "Ya Allah, lôn memang ahli maksiat, ya Allah. Droeneuh Maha Tahu, ya Allah, lôn memang mandum maksiet na lôn peubuet. Teutapi, ya Allah, beuneuteupeue. Lôn peubuet maksiet kareuna nafsu. Lôn peubuet maksiet, ya Allah, kareuna godaan syaitan. Tapi até lôn, ya Allah, seb brat beunci keu maksiet." Ka tanyoe uroe nyoe meunyoe maksiet gohlom ék taböh, maka peurtama beunci lé keu maksiet nyan. Lôn Teungku han ék kuböh lom meujudi. Lôn Teungku han ék kuböh lom meuzina. Lôn han ék kuböh lom sabu-sabu. Bila han ék neuböh, usahakan keu maksiet nyang teungoh neupeubuet nyan beubeunci nyan. Keutika ipeugah lagée nyan lé peumuda nyan bak Allah Taala, Allah neutueng jih keu aulia. Óh lheueh nyan nyang keudua ipeugah, "Ya Allah, lôn memang ahli maksiet. Tapi até lôn, ya Allah, keu ureuëng além, keu ulama seb sayang." Ka tanyoe uroe nyoe lam gampông mak meutuwah, teungku meutuwah, walaupun bansat tanyoe paléh ini itu tanyoe, keu ureuëng malém nyan beusayang teuh. Keu gurée-gurée nyang na lam gampông nyang peubleuet mata até aneuëk tanyoe, nyang peurunoe iéleumé, walau teukeudang na salah bak gurée nyan, bék ngon bék salah nyan tacok keu seubab untuk tahina, bék, mak. Pakon? Kareuna bak ureuëng nyan na sesuatu nyang mulia, itulah ilmu. Nyang keulhée peugah, "Ya Allah, lôn memang ahli maksiet, ya Allah. Tapi bila trok bak lôn dua droe ureuëng, sidroe ureuëng além, sidroe ureuëng maksiet, lôn leubeh awai lôn peureumeun, lôn peutrok hajat ureuëng além keutimbang ureuëng maksiet." Ngon seubab lhée macam nyan, lôn angkat aneuëk muda nyan neupeugah lé Allah sibagai wali lôn, sibagai aulia. Maka beudôhlah Nabi Musa, geucok manyét nyan hideh lam kubu, lam ék keubeue, lalu neuseumanoe, neupeugafan, neuseumayang dan neutanom. Artinya putra, tanyoe lam udeb beugét zan keu ureuëng. Na ureuëng meuninggai malam Jumat, walau lahé jih hana diibadat, itanyoe zan teubeugét mulia ureuëng nyan. Kareuna bahasa jih meunoe mak, nyang meuninggai malam Jumat nyan meupo-po sinyak neunggu. Nyang meuninggai malam Jumat nyan meuri-ri ureuëng. Walau seucara lahé kadang-kadang nyan ureuëng maksiet. Tanyoe kadang itanyoe taturi beuliau nyan uroe, hana taturi malam. Itanyoe taeu ureuëng ka uroe sagai. Jih teungku meujudi, jih meuzina, jih piep sabu-sabu, uroe taeu. Kadang lheueh meugreb, lheueh insya, malam hantom peureunah meurumpok. Kadang malam diklik dimeubaeu bak Allah Taala. Allah nyang beusifat Maha Peungampon akan neupeuampon banmandum desya hamba, teuh mantong hamba nyang tem lakée ampon. Artinya, lam udeb nyoe beugét zan keu ureuëng. Meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, Allah jaga bak azeueb kubu. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, neujaga lé Allah Taala bak azeueb kubu adalah muadzin, tukang azan. Azan di meunasah, azan hideh di masjid. Nyan muadzin-muadzin nyan teungku meutuwah, watée maté han neuazeueb lé Allah Taala lam kubu, dan muadzin watée meuninggai teumasok salah sidroe manyét nyang han brok manyét lam kubu. Neupeugah lé Rasulullah, 10 droe ureuëng watée maté han brok manyét lam kubu, salah satunya adalah manyét muadzin. Maka berbicara tentang azan nyoe tugaih tanyoe nyang agam-agam. Tanyoe ureuëng agam beujeuet keu muadzin. Soe mantong azan seulama 7 thon pakat ureuëng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah tuléh uroe kiamat glah bak nuraka. Soe mantong azan seulama 12 thon pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, uroe kiamat wajéb tamong syeuruga. Maka nyang muda-muda dun meutuwah, ureuëng syik meutuwah nyang agam-agam, azan nyoe peureulée tameurunoe. Di saat azan ka neumeurunoe, bék cuma neumeurunoe irama, bék cuma neumeurunoe lafaz, adab-adab azan pun meurunoe. Kareuna uroe nyoe meuáh tapeugah, na ureuëng cuma dipeurati lafaz azan, seuhingga adab azan tuwoe. Watée trok u meulasah, watée trok u masjid, bayeue jeuem ka meusu tit, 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 langsong tamong lam masjid peudeb mim azan. Padahai ie seumayang tan bak tuboh geuh. Ureuëng azan tanpa uduk huköm jih meukrôh. Meukrôh azan hana uduk. Kiban cit, walau ka dimeusu jeuem tit, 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 yak tueng ie seumayang lé bak kulah, barô tamong lam meulasah lam masjid, yak azan teungku meutuwah. Azan tanpa uduk huköm jih meukrôh. Maka di saat ka tameurunoe azan, nyan meurunoe juga adab-adab azan. Óh lheueh nyan keutika azan geuyue culok aneuëk tunyok lam punyueng. Geuyue do punyueng, keupeue na bulat su. Tanyoe meunyoe tado punyueng bulat su. Meunyoe hana tatôb punyueng teungku su, punyueng ladôm teubiet. Ka meunyoe peureulée beuraya su watée meudawa tôb punyueng. Neumeudawa ngon lakoe beuraya su neutôb punyueng. Nyang bulat teubiet su. Ka meurunoe azan. Óh lheueh nyan jih, keutika azan nyoe ka tameurunoe, bék tapike azan nyoe bak seumayang mantong. Le that teumpat-teumpat nyang geusunatkan azan teungku meutuwah. Tinggai lam kitab geutuléh, sebagaimana sunat azan bak seumbahyang, pula sunat azan bak teumpat-teumpat laén. Lagée umpama geuyue azan keutika keubakaran, tutong rumoh, nyan sunat azan. Nyan watée tutong rumoh, tutong kidée, tutong meulasah, peue lheueh tutong inai gampông, nyan bék mudah-mudah that tateunak peumadam dilat trok. Peue cit teungku beudôh jak tueng ie seumayang azan bak rumoh tutong nyan. Nyan teukeudi taazan bak rumoh tutong, gohlom béh azan kadang beureukat babah tanyoe. Gohlom béh taazan, apui ka geupeulon lé Allah Taala. Nyan meunyoe biet leuen apui ngon seubab ta-azan, beuyakin na aduen. Lheueh na azan pasti na ureuëng cukéh. Bang, padum nomor HP? Keupeue keuh? Kon tutong rumoh gampông lôn, kuundang droeneuh. Keupeue man tatelpon peumadam that ilat trok. Bak keubakaran geuyue azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom nyang keudua keutika na ureuëng brok akai. Na binatang brok akai, na leumo mupok, na keubeue mupok, hana peue nak peublah, azan. Na ureuëng meulhö, na ureuëng geumeugui gara-gara lakoe seulingkuh, bék neupeublah, na azan. Nyan keutika na ureuëng azan bak ureuëng meulhö akan puléh. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureuëng isandrong. Inoe peue ikheun? Teumamong, masruk, peunan phop-phop, barangkapeue jeuet. Nyan keutika na ureuëng sandrong azan, insya Allah puléh. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureuëng beungéh. Beungéh seubab Iblih, beungéh seubab syaitan. Keutika ideungoe azan, Iblih ngon syaitan akan iplueng. Tanyoe ayah teungku meutuwah tieb beungoh teubiet nyang mita raseuki. Na nyang muat seumén idéh keudè macam dum buet teuh. Saboh uroe tateubiet beungoh. Paih ujeuen. Biasa poh 10 nyan ka na péng meu-60 ribée bloe gulée, beuôk, bloe eungkôt puwoe rumoh. Lé mak ka jeuet keubiasaan, poh 11 preh tanyoe ayah rumoh puwoe eungkôt puwoe gulée. Saboh uroe ujeuen han jeuet takeureuja, tawoe teuk. Péng hana. Geu-eu lé mak kosong that bak honda hana sapeue na. Geukheun lé mak i rumoh kosong that na. Kiban han kosong ka ta-eu ujeuen kiban takeureuja. Idroeneuh nyan ujeuen bacut han leupah neukeureuja. Neu-eu lakoe cuda ramulah jih lala ujeuen geu beucok u leupah ka. Nyang panyang juju i rumoh. Ka pulan, ka pulen, sampoe trok bahasa droen cit lakoe bangai. Nyan meunyoe ka beupép-pép, berarti ka beungéh mak i rumoh, tanyoe ayah hana payah jak teubiet jak duek bak keudè tadi. Ayo kudeungoe lé teungku hana peue neuduek ji dalam siat. Neutamong ju lam rumoh, neudong bak pintoe teungoh antara dapu ngon ruang tamu. Peue lôn peulaku, na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyong lé mak, peue azan poh 11. Buet droeneuh. Bak ureuëng beungéh geuyue azan.